Pajlug tshooj 28. Cov neeg ua phem khiav thaum tsis muaj neeg caum ntes lawv, tiam sis cov neeg ncaj ua siab tav qhawv ib yam li tsov ntxhuv. Thaum muaj kev ntxeev nom ntxeev tswv nyob hauv lub teb chaws yuav muaj ntau tus nom tswv los kav, tiam sis thaum tus thawj coj uas txawj ntse los kav lub teb chaws yuav nyob ruaj khov. Tus muaj hwj chim uas tsim txom cov neeg pluag zoo ib yam li kob tuam tsa nag uas los ntaus tej qoob loo tuag tas. Yog koj tsis ua raws li kev cai, ces koj yog tus tuaj cov neeg ua phem tog, tiam sis yog koj hwm txoj kev cai, ces yog koj tawm tsam cov neeg siab phem. Cov neeg ua phem tsis paub txoj kev ncaj ncees, tiam sis cov neeg uas hwm tus Tswv to taub zoo. Tus neeg txom nyem tiam sis ncaj ncees zoo dua li tus nplua nuj tiam sis tsis ncaj ncees. Tus tub uas hwm kev cai yog tus txawj ntse, tus uas ua phooj ywg nrog tus neeg tsis txim txiaj ua rau nws txiv poob ntsej muag. Yog koj tsub paj laum ntau rau luag them kom koj nplua nuj, koj tej nyiaj txiag yuav muab rau tus uas hlub cov neeg pluag. Yog koj tsis ua raws li kev cai, Vajtswv yuav ntxub thiab dhuav koj tej lus thov. Yog koj ntxias tus neeg ncaj ncees ua kev txhaum, ces yog koj cuab hlua rov mag koj. Tus neeg uas tsis ua txhaum yuav tau nqi zog. Tus neeg nplua nuj ib txwm xav hais tias nws txawj ntse, tiam sis tus neeg pluag uas muaj tswv yim tseem paub tus nplua nuj lub qe heev dua. Thaum tus neeg siab zoo tau ua tus kav, txhua tus zoo siab, tiam sis thaum tus neeg siab phem ua tus kav, tej pej xeem khiav mus nkaum tas. Yog koj pheej npog tej kev txhaum tseg koj lub neej yuav tsis vam meej. Yog koj lees thiab tso plhuav tej kev txhaum tseg Vajtswv yuav hlub koj. Niaj hnub mloog tus Tswv tej lus koj thiaj ua neej kaj siab lug. Yog koj ua neeg tawv ncauj, koj yuav raug kev puas tsuaj. Tus neeg siab phem uas tswj hwm cov pluag, nws zoo ib yam li tus tsov ntxhuav uas nyooj lossis tus dais uas yuav sib tog. Tus thawj tswj uas tsis muaj tswv yim tsim txom pej xeem, tus uas ntxub txoj kev tsis ncaj ncees yuav tau ua tus tswj hwm mus ntev. Tus uas muaj txim tus neeg yog nws tab tom khawb qhov ntxa rau nws, tsis txhob cheem nws hlo li. Ua neeg ncaj ncees koj thiaj yuav nyob kaj siab lug. Yog koj ua tsis ncaj, ces tos nco koj yuav ntog. Tus uas rau siab ntso ua liaj ua teb yuav muaj noj nplua mias, tiam sis tus uas pheej mus laug sij hawm ua dog ua dig yuav ua neeg pluag mus li. Cov neeg uas muaj lub siab ncaj yuav tau txais lub neej kaj siab, tiam sis yog koj xav nplua nuj sai koj yuav raug txim ntag. Xav ntsej muag yog ua tsis ncaj, tiam sis muaj tej tus txiav txim tsis ncaj, vim nws tau me ntsis nyiaj xiab. Cov neeg qia dub xav kom nplua nuj sai, lawv twb tsis paub hais tias thaum twg kev txom nyem yuav los raug lawv. Tus uas ntuas ib tug neeg twg, mas tom qab ntawd nws yuav zoo siab dua li tus uas thuam luag. Yog leej twg xav hais tias nyiag nws niam nws txiv los tsis txhaum, tus ntawd yeej zoo ib yam li tus uas ib txwm ua tub sab los lawm. Tus neeg siab hlob ua kom muaj kev kub ntxhov, tiam sis tus uas cia siab rau tus Tswv lub neej yuav vam meej. Tus uas ua raws li nws lub siab xav xwb yog neeg ruam. Tus uas ua raws li cov neeg txawj ntse tej lus qhia yuav tau nyob kaj siab lug. Tus uas pub rau cov pluag yuav muaj noj tsis tu. Yog koj ua tus tsis pom cov pluag, neeg coob leej yuav foom phem rau koj. Thaum tus neeg siab phem los tswj hwm, tej pej xeem khiav nkaum, tiam sis thaum nws poob hwj chim lawm, cov neeg ncaj ncees yuav los kav.